On est aujourd'hui à Saint-Sébastien, qui est en Espagne, pour la Grande Semana, la grande semaine en français, et qui se déroule du 13 août au 20 août. Au programme, des concerts, des animations, mais aussi le concours de feux d'artifice. Chaque soir, une nouvelle compagnie espagnole ou internationale réalise son feu d'artifice devant le public. L'installation se fait ici, au parc Alderly, juste en face de la baie. C'est un chantier de taille car tous les jours, des centaines de tubes sont installés sur cet espace. Ce soir, c'est au tour de la compagnie San Miguel de Grande Canarie et toute l'équipe est mobilisée pour mettre les obus de feux d'artifice dans les tubes. Alors à ce soir pour le coup d'envoi à 22h45.